Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Mirtsaq khoertav tiqghaq tiqzanq daef ngae, tiqpov nav yashaq yanq, yawqnav yawqgawr yamaeq suf khawf, Miqyaer yawqnan navluf aryamq tsaqni cawba bosav-awr nae guiqlanq biflaf mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf Jarlif tiqcanr haw-awr nae iqnyir deuq nae ghaq yurgeuf mawf mya. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawzaq 12 aqjox boftaq-euq nga. Mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr hawluf mae. Aqyawfmaf guiqlanq shardawq-anr khawf narhaq-euq mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr hawluf mae. Aqyawfmaf nae guiqlanq shar-euq dawq-anr khawf narhaq luf mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer Jarlif panmaeq naeqlaf-euq arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq iqnyir deuq gharduq khawf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae guiqlanq baw taef-a laer jan ma arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr maeq-eu shuf-eu baqdanae shirgar maqgeuf mawf-a arlawq. Aryamq maqtsaq lar-euq gar shirgar jir maqgeuf mawf-a arlawq. Aqdui shaq-eu zanq-eu baqdanae nuima cawv ghaqdoer doerlar-euq gar khawf Sanqpaq Miqyaer mawrluf mae arlawq. Aqmeq. Tiqnan-aq, Zirdoq mirkhanq Zaqlaqtav meuq paw jawr-eu miqcoeq miqma nyiq ma yaq-euq garkawv iqnyir deuq-anr jamaeq mawf mya arlawq. Aqyawfnyaf mayaq maeq-eu shuf-eu smr khof daf tiqpav keuvlar-eu aryamq-anr bae daefkeuv-awr nae, tiqbyawr jaqhawq maqngeur nar maqjav-aer pyeuf-ir-euq mae. Khoerbyawr jaq ghaq nar, nishawq jaq-eu maqpar jav, sarpaeq jaq-eu maqpar jav, paeqyar jaq-eu maqpar jav. Hawq janq janq janq-aer, hawq maeq maeq maeq-aer, maqnav nav nav-aer yashir-eu mae. Aqyawfnyaf mayaq jir heubyawr dzaq ghaq nar, heulof-aer janq janq-aer, heulof-aer maeq maeq-aer, heulof-aer nav nav-aer yashir nga laer, shir ma laer noeqtsaev taq-awr nae, khoerbyawr mr dzaq-eu gharduq miqdzaq khaeq khaeq-aer jawr-eu mae arlawq. Khoerngae Sanqpaq Miqyaer gar aqjox mr nga. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-aq, Erliryav-anr ghoe-awr nae, Zirdoq mirkhanq paw, Zaqlaqtav meuq paw bi oe-eu mae arlawq. Erliryav meuq khoermeuq-anr oekeuv ngae, miqcoeq miqma miqdzaq khaeq khaeq-aer jawr-eu mae. Aqyawfnyaf mayaq arlawq. Khoerbyawr dzaq nar shir-eu gharduq, khoerbyawr dzaq nar hawq maeq maeq maeq-aer, janq janq-aer nar nar-aer shir-eu laer noeqtsaev taq-awr nae, tiqbyawr dzaq maqngeur maqpar jav-eu mae. Khoerngae Sanqpaq Miqyaer jov-aer nga, Erliryav-anr ghoe-awr nae, nawnyaf mayaq tiqbyawr dzaq hawq teu ngaq-anr bae janrjav-awr nae bidzaq naeqlaf laer shar-euq mae. Zanqler par ghae mae arlawq iqnyir deuq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer jir tiqpov tiqnav yawqha zmq-eu ngeur maqanr pyeuf-eu pyur, Miqyaer gar mr zaqdeuq-anr bif-eu aer maqawq-a arlawq. Yawqha tiqbyawr dzaqlof ni taef-aer jav-eu khoer aqcawq-anr bidzaq-eu maqawq-a arlawq. Yawqha dzaqdaev mawf-eu mae arlawq. Tiqnan zmq-eu ma-aer taef-aer anr-eu pyur khoer yawqha zmq mawf-eu mae arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer shar sawr ngae arlawq. Jarlif heukawv-aq zanqler duidui paq ghae mae arlawq. Aerkhawf miqcoeq miqma khoerghaq aqnyaf mayaq Erliryav-anr Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer siqnya-eu mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq tsawrhaq-anr bidzaq nar, ngar guiqlanq za ma laer, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr bidzaq nar, ngar guiqlanq baw ma laer siqnya-eu mae arlawq. Aqda Miqyaer jir, Sanqpaq Miqyaer jir, miqcoeq miqma khoer nyiq mayaq-anr smr khof daf tiqpav maeq-eu shuf-eu jeq-anr bibuq-ir ni, Erliryav-anr ghoe-awr nae meuq teu meuq-anr bi oe-eu mae arlawq. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr kakhof mawf-eu, aqdui-anr guiqlanq bif mawf-eu, aqdui-anr ciqhuiq ciqgor mawf ngae, aqdui jawrgar jav-eu jeq aqyawf shar-eu khawf jav nya nga iqnyir deuq arlawq. Aqdui jawrgar anr-eu jeq aqyawf shar-eu khawf jav nya nga arlawq. Aqdui bif peuq paq-aer ghae mya lor. Aqdui damq naeq peuq paq-aer ghae mya lor. Miqcoeq miqma aqnyaf mayaq Tiqbyawr dzaqkhawq khoer Erliryav-anr maqbi dzaq nar, 3000 laf tiqpav maef-eu suf-eu jeq-anr dzeur-ir-eu garma maqdan. Aerkhawf, miqcoeq miqma tiqbyawr dzaqkhawq taef-aer ghae-eu khoer, mrsaf-awr nae, janrjav-awr nae, Erliryav-anr bidzaq-euq mae. Khoerlof-aer bidzaq-euq baqdanae, Irnov ciftaw khawf ya dzaq, nishawq khawf dzaq, sarpaeq khawf dzaq, nishawr ghae jawr khawf ya dzaq, bala nishawr ghae shiq khawf ya dzaq, naef ya khof khawf ya dzaq, navnuiv khof khawf ya dzaq. 3000 laf tiqpav maef-eu suf-eu jeq-anr buq-ir-awr, mirtsaq khoertav uqyaer yaerle-awr aqyawfnyaf maqyaf nae ka-euq caer deuq, arsiq arluv deuq keuvle-awr nae yadzaq ngae keuvni hawq maefluf-eu mae arlawq. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr maqbyaerdzae-a arlawq. Tiqpaw dzerdzaq nae aqdui-anr kakhof gharduq Miqyaer lavsav taq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae, iqnan keuvni shaqnya zanqnya laer aerkhawf, maqya dzaq maqya dawrni Miqyaer maqbi janq naeqlaf ni, iqnan bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Ngaq-euq aqyuif nyir deuq jir, aqdui shaq ngae zanq ngae, aqdui maef ngae suf ngae, yadaq ngae, Sanqpaq Miqyaer mawrluf mae laer, Sanqpaq Miqyaer arnyaf paeq-anr maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr kakhof-eu garma shardanr mae laer, janzif-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.